usakum, peliharalah diri dan keluarga dari api neraka ni, tuan-tuan, ulama tafsir mengatakan bahawasanya maknanya kita mesti bawa ahli keluarga kita untuk istiqamah dalam menjalankan perintah Allah. Kemudian bawa ahli keluarga kita untuk membetulkan niat mereka, kata ulama, membetulkan niat mereka agar seluruh kehidupan mereka itu niatnya untuk mencari redha Allah, mencari redha Allah. Kemudian yang ketiga, senantiasalah berbuat baik. Senantiasa ajak keluarga berbuat baik, dia kata, ketika dia bersendirian ataupun ketika berada di khalayak ramai. Maknanya senantiasa bertakwa pada Allah, sebagaimana Rasulullah sebut, ittaqillah haitsuma kunta, bertakwalah kepada Allah di mana sahaja kamu berada. Kemudian pada masa yang sama, kata ulama ni menafsirkan ayat ni, pada masa yang sama mesti jauhkan ahli keluarga daripada perkara-perkara mungkar, daripada membicarakan tentang keburukan orang lain, daripada berbangga-bangga terhadap diri sendiri. Atau itu kerja suami, kerja ayah, bimbing anak macam tu. Sebab ada ungkapan mengatakan, tuan-tuan, kita ni, saya ni, ada orang tu, saya mungkin kita, apabila jumpa orang cakap pasal orang, jumpa orang cakap pasal orang. Yang kedua, ada orang jumpa orang cakap pasal diri dia. Yang ketiga, jumpa orang cakap pasal Allah. Yang keempat, jumpa Allah cakap pasal diri dia. Tuan-tuan faham? Yang pertama, jumpa orang cakap pasal orang. Ini kerja dia mengumpat, memburuk-burukkan orang lain. Yang kedua, jumpa orang cakap pasal diri. Ini kerja apa? Ini kerja membangga diri lah, tuan. Masuk bakul angkat sendiri, membantah mengatakan. Jumpa orang cakap pasal diri dia, aku ni macam tu, aku ni macam tu, aku ni macam tu, aku ni macam tu. Yang ketiga, jumpa orang cakap pasal Allah. Maknanya jumpa orang, kita ajak dia untuk berdakwah, untuk apa? Beriman kepada Allah. Dan yang keempat adalah jumpa Allah cakap pasal diri. Maknanya kita bermunajat kepada Allah, mengadu kepada Allah tentang kelemahan diri kita, minta ampun pada masa yang sama. Dan pada masa yang sama, tuan-tuan, berkaitan tentang isteri dan anak-anak ni, mana jumpa Allah cakap pasal diri ni, kita kena mengadu kepada Allah, tuan. Sebab hati-hati manusia ni Allah yang takbir, Allah yang urus. Jadi kita tidak mampu untuk bawa isteri kita sendiri bahkan untuk berada pada jalan Allah kalau tanpa bantuan pertolongan Allah. Kita tak mampu untuk bawa anak-anak kita sendiri bahkan untuk menjadi anak yang baik, untuk menjadi anak yang soleh dengan pertolongan bantuan Allah. Kita minta tolong kepada Allah. Wahai Allah, Engkaulah yang telah membolak-balikkan hati manusia. Tetapkanlah hati isteriku dalam jalanmu, pada jalanmu. Kau telah membolak-balikkan hati manusia, tetaplah hati anak-anakku berada pada jalanmu. Sebagaimana yang kita maklum, anak terutama, dia merupakan, Allah kata dia merupakan perhiasan, tuan. Perhiasan ni maknanya kalau tak letak betul-betul, dia jatuh pecah, tuan. Begitulah apa peranan kita kepada anak-anak kita. Dan jadi anak-anak ni dia aset besar, aset besar. Itu saya pernah sebutkan, tuan-tuan, anak kita ada 3, 4 orang, 5, 6 orang, tuan-tuan. Agaknya anak yang mana satulah agaknya nanti yang ajar di telinga kita ketika kita menghembuskan nafas yang terakhir, kalimah thayyibah ini, yang bisikkan di telinga kita, ayah, sebutkanlah la ilaha illallah. Anak yang mana satulah agaknya nanti yang memangku kita ketika kita dimandikan jenazah kita, tuan-tuan.
Ada setengah orang dia pakat-pakat tuan, walaupun ada tempat mandi kan, tempat mandi tu dah memang ada sedia, tapi kan tak apa, saya pakat-pakat adik-beradik, saya nak pangku ayah saya. Sebab mungkin ini kali terakhir, ya, ini kali terakhir aku pangku ayahku. Sekian lama dari kecil dia memangku aku. Kemudian yang hebatnya tuan-tuan, agak-agaknya anak yang manalah nanti yang akan mengimamkan ketika mensembahyangkan, menyolatkan jenazah kita. Ya, sebab apabila saya pernah sebutkan, apabila anak kita mengimamkan solat jenazah kita, kan lepas sembahyang kan imam akan kata, kita nak katakan apa kepada mayat ini, kan kita kata macam tu, orang kata pun baik. Kalau anak dia kata jabat, kalau anak dia yang jadi imam, dia kata apa? Kita nak kata apa kepada abah saya ni? Tentu dia akan kata macam tu. Kita nak kata apa kepada umi saya ini? Agak-agaknya anak yang mana tuan-tuan? Kemudian selepas solat tu, anak tu munajat, berdoa kepada Allah, berdoa dengan juraian air matanya tuan-tuan, dengan air matanya yang berjurai, air matanya yang meleleh, mengadu kepada Allah dan diaminkan oleh jamaah. Wahai Allah, inilah ayahku, inilah ayahku, terimalah dia wahai Allah, dia sudah kembali kepadamu. Bukan terima itu saja, tapi terima jugalah segala amalan yang dia lakukan semasa hidupnya, dan beratkanlah timbangan amalannya dengan juraian, dengan tetesan air mata. Saya rasa mustahil Allah akan tolak doa anak yang macam ini. Itu cuma persoalannya tuan-tuan, untuk nak jadi anak macam tu, sejauh mana dah kita bimbing, kita pimpin dia untuk menjadi anak yang seperti itu. Cuma persoalannya tuan-tuan, kadang-kadang dalam teori pendidikan tuan-tuan, secara umumnya biasanya kalau mak bapak baik, anak-anak baik. Tapi kadang-kadang tak juga tuan-tuan. Ramai mak bapak yang baik tapi anak diteruk. Itu dalam pendidikan pun kita tidak nafikan, sebab pengaruh lain, pengaruh lingkungan pun akan membawa anak tersebut kepada benda yang tak elok. Tapi biasanya umumnya mak bapak baik, anak-anak akan baik. Tapi tidak jarang juga mak bapak teruk, anak-anak baik, kan? Saya pernah sebutkan orang yang paling jahat pada zaman Nabi siapa? Orang yang paling jahat pada zaman Nabi, Abu Jahal. Tapi anaknya bernama Ikrimah. Anak Abu Jahal, Ikrimah, mati syahid dalam perang Yarmouk. Perang Yarmouk, mati syahid Ikrimah, anak Abu Jahal. Siapa lagi? Walid bin Mughirah. Walid bin Mughirah, nama dia sebaris dengan Abu Jahal, Abu Lahab, yang paling keras menentang Nabi. Tapi anak dia siapa? Anak dia Khalid bin Walid. Khalid bin Walid yang merupakan Saifullah, pedang Allah, yang banyak memimpin, jadi panglima perang, memimpin tentera Islam untuk meluaskan jajahan Islam, sama ada pada zaman Abu Bakar dan sebahagian pada zaman Umar bin Khattab. Jadi nak menunjukkan tak boleh tuan-tuan, kita tak boleh nak pegang mak baik, mak bapak baik, anak baik, mak bapak jahat, anak-anak jahat, mak bapak buruk, mak bapak tak. Maknanya sebab banyak faktor yang mempengaruhi dalam teori pendidikan ini untuk menjadikan orang tu baik ataupun jahat. Tapi kita haraplah, doalah semoga Allah SWT menjadikan anak-anak kita adalah anak-anak yang soleh dan solehah, sebab dia adalah merupakan aset besar kepada kita. Kemudian habiskan hadis ni tuan-tuan. Kemudian seorang hamba menjaga harta majikannya dan dia akan ditanya tentang kepimpinannya. Maknanya hamba, abdi pun tuan-tuan, seorang budak hamba sahaya pun, dia pun bertanggungjawab tuan-tuan kepada harta, ya. Kalau kita sekarang ni pembantu rumah lah, kan, pembantu rumah maknanya dia bertanggungjawab di hadapan Allah terhadap, kalau majikannya tak ada rumah, terhadap apa yang diamanahkan kepadanya di rumah tersebut. Dan itu yang salah satu di antara orang yang awal masuk surga tuan-tuan. Saya pernah sebutkan ada 3 manusia, kan. Yang pertama fasyahid, orang yang mati syahid. Yang kedua adalah seorang hamba sahaya
yang hidupnya melayan majikannya, jadi hamba dah, tapi pada masa yang sama dia taat kepada Allah. Ini yang disebutkan orang yang awal masuk surga adalah seorang hamba sahaya, kan, yang sibuk melayan majikan tuannya, tapi pada masa yang sama dia taat kepada perintah Allah Subhanahu wa taala. Kemudian hujung hadis ni, ingatlah bahawa kamu semua pemimpin dan kamu semua akan ditanya tentang pimpinan terhadap rakyatnya. Maknanya semua kita ni pemimpin, tuan, dan kita akan bertanggungjawab terhadap apa yang kita pimpin, kan? Harta kita tu di bawah pimpinan kita, kan? Kita akan tanggungjawab. Harta ni dua Allah tanya, dari mana kita dapat, untuk apa kita belanjakan. Jadi mudah-mudahan tuan-tuan dalam kehidupan ini kita menjadi orang yang mudah-mudahan senang kat dunia, senang juga nanti akhirat. Bahagia dunia, bahagia akhirat. Sebab ada orang susah dunia, senang akhirat. Susah dunia, senang akhirat. Tapi ada orang senang dunia, susah akhirat. Tapi ada orang senang dunia, senang akhirat. Tapi yang paling parah, susah dunia, susah akhirat. Cerang balik, yang pertama, sejahtera di dunia, sengsara di akhirat. Yang kedua, sengsara di dunia, senang di akhirat. Yang ketiga, senang dunia, senang akhirat. Yang keempat, sengsara dunia, sengsara akhirat. Kita kalau sengsara dunia tak apa lagi, tuan-tuan, tak apa lagi. Yang paling penting senang akhirat. Sebab dekat dunia ni sekejap aja. Susah macam mana pun sekejap saja, senang macam mana pun sekejap saja. Yang kita nakkan adalah senang, sejahtera, kekal abadi. Kat mana? Kat jannah, kat surga Allah. Okey, saya rasa itu saja. Mudah-mudahan perkongsian ini ada manfaat untuk saya dan kita semua. Kita tangguh dengan tasbih kafarah dan suratul As. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladzina amanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.